My correct, correct people, how una dey today? How the matter for una side? Well, on top gist for outside we country, wey don carry rate enter inside we country so, na im me sef say make I chook mouth give country people, make dem sef know wetin dey sup o. Well, as e come be now, inside we country, be say don dey make many people dey talk say, hey, na wa o, say e get rules and regulation wey dey actually hold people like this. Say no be like our country wey be say anybody fit talk anything, any visitor from any place fit come into our country, talk one or two things and still get away with am. Well, right about now, say one Canadian-based Nigerian woman don dey face a proper probe over under threat to poison Yoruba people and the Benin people. And right now, this development, so dem been confirm am by a representative of the Toronto Police Service, Sergeant Bassey Osagie. Now, this Nigerian woman so wey dey based in Canada, wey dem dey call Amaka Sunnberger, and na she be the subject of talk right about now on top social media, because she don dey talk say she don dey threaten, dey para, dey talk say omo, she go put things, say she go poison Nigerians so of Yoruba and of Benin extraction. So na so she come dey talk plenty plenty thing. And as this Toronto Police Service Sergeant Bassey come dey confirm am so, now we come hear say this incident, dem don report am to Toronto Police Service and e dey currently under investigating. Na so Osagie take tell tori tori people. And if una be remember one time say House of Representative and the Nigerians for inside Diaspora Commission been petition the Canadian authorities to demand and investigate and prosecution of this particular woman so. And this particular Sunnberger so, wey we note as living in Ontario, Canada, talk say she go begin to dey put things inside the food and water of Nigerians immediately after she gets to her place of work. Now imagine this kind threats for broad daylight. And hours after the threat come begin dey go viral, na im the Chamo Nigerians in Diaspora Commission, Abike Dabiri-Erewa, come petition Honourable Patrick Brown, wey be mayor of Brampton, Canada, regarding this concerning matter so wey involve this Amaka Patience Sunnberger, wey be Nigerian national residing for inside Canada. Now, report come dey earlier talk say the woman be trying to kpai Yoruba and Benin persons wey actually get to cross her path. And we know very well say this matter no be something wey we support, because na very bad thing to talk o. So, speaking in the pidgin language, na im this woman wey we believe to be Igbo come dey talk say, make una record me very very well o. Say na time to start to dey put things inside Yoruba and Benin people food o. Say e go put things inside all their food for a place of work o. She go continue to dey put things for all their water wey dem go dey drink, and dem go start to dey kpai one by one. Say you people, una no go kpai one day o. Say una go dey fall fall sick for a very long time o. So she go put ota pia pia inside una water and the food o. So una no go ever well, una no go see good health again. After she don finish all the things wey dey her mind, wey she wan do to this Nigeria people. So she say the kind hatred wey she gather for mind against these people, e go last forever. Say the hatred e come to stay, na forever for worse. So till kpai do her part. Say for all their food, she go put ota pia pia. Say as others for the meet dey remind her of other things wey include eat and kpai, all those sniper things. Say omo, she get plan for them o. She continue to dey talk say she go put them all for their food. Say if she go work tomorrow, she go put am for inside Yoruba people food o. Say make dem go tell government people say na for Canada na she dey. Say she dey for Ontario. Say make dem hurry up and make dem go fast. Say she go put am for Ogbomosho inside una food o. So una go start to dey hear say Yoruba people just dey kpai like fishes inside water. Say Benin, dem don kpai already o. Say na she dey talk all this one. Na she talk say she want to make Igbo dem, make dem get a heart of wickedness. Say this Igbo people sef, dem so quiet for her liking o. Say dem too cool. Say enough is enough o. Say if e means for them to dey kpai them, say make dem kpai everybody out of the way, because all these people so dem too mumu, dem no dey alright o. Say dem no get used to them for inside society. Say a lot of olosho plenty and everything like that o. Hey, no be small thing at all at all o. Hey, no be small thing. And this particular act so, e don call for worry, because we don dey hear say no, all this kind thing, e no suppose dey come outside for person mouth o. In as much as people dey know say this thing wey she dey talk o, Dem no really know where the motivation dey come from. Say to make everybody dey calm down o. Make everybody calm down. Na some dey talk say those people wey dey threaten the Igbos during election, especially for Lagos State, say who dem be? Say dem no talk pass wetin this woman talk pass. So when e come be say when dem don dey fire dem back, dem come begin dey talk. My own be say make everybody sha calm down, eh? But at the same time, some talk say before the Canada popo go actually chook for inside Kirikiri, say make dem like try see Oba of Lagos o for inside Kirikiri for all these threatening things. See, say because these things no too good o. So this Yoruba and Benin people so dey talk say dem wan kpai like this, no be something wey good for ear, because we know very well say right about now, she don succeed. She don actually go viral for trying to ruin herself and her social life, because this thing wey she do so, I go advise, if you be friend to this kind person and you know say you fall upon the category of Yoruba or you fall upon the category of Benin, I go advise you say make you carry your bag and make you run 440. Anyway, my tori tori people, this na the gist wey don touch ground so far outside the country. Na so make me sef chook mouth to give you tori based on how e take dey sup. So at the same time, make you no forget to like and to subscribe to my channel to dey follow up on top more gist.